Иоанн Харытуонап Хаҕырдах дьоно Кулдус Бөҕө диэн олоҥхотуттан Үрүҥ Айыы Тойон эппиэт хоруй тойуга. Тоҥоноохоон оҕонньор кырдьыар дылы олордо эрээри, өрөн кээспит күөстэрэ көрүүтэ суох оттон кээспит уоттара умулларыгар тиийэн, өтөхтөрө төҥүргэһэ уох кинилэри салгыыр ыччат хаалбатаҕыттан ыксааннар, үөһээ ыйыылартан көрдөһөн ытаан-соҥоон, бу бүтэһик көрдөһүүлэрэ буоларын андаҕайан туран, бу көрдөһүүлэрин олом уутун курдук кэһэн кээспэккэ, хаар курдук тарыйан кээспэккэ, кинилэр көрдөһүүлэрин быһа гымматтарыгар ытаан-соҥоон көрдөһүү бөҕөнү көрдөспүтүгэр, үөһээ үрүҥ айыылар истэн билэн бараннар, үкэр тыыннаах үрүҥ айыы тойон дьап курдук диэбитэ эбитэ үһү. Дьэ Орто дойду оҕонньоро буолбут, тоҥонохон оҕонньор туох буолан маннык тылы эттиҥ, муҥа тыйбаҕаны муҥа тыйдыҥ, дьэ ону биһиги иһиттибит, аны биһиги этэр тылбыт эгэлгэтин этте хоҥор иҥэрэн иһит туойар тойукпут номоҕун өйдө хоҥор иҥэрэ истэн олорум эһиги бастакы дьолгут уолоҕо кутун оҥорон эйиэхэҕэ Күүскүт уоххут күдэнэн саҕана биэрбиттэрин былаҕайга былдьатан дэлэйгэ дэлэтэн туманы тутан хаалбыккыт ол иһин иэхситийэ хотун кэлэйэн киэр хайыспыты айаччы хотуттар айартан аккастаммыттара Дьылгынан баран бүгүҥҥү күҥҥэ муҥатыйаргыт муҥа бэрдинин ытыргыт ыараханы бэрдинин Иэйиэхсит хотуҥҥа эһиги диэки хайыһарыгар айааччы хотуттар дьоллоох кутун айан биэрэллэригэр ыйык Тардыбыт дьэрэ тоҥонохон оҕонньор Аллаҕуолоҕо ийэ кутун оҥорор буор котун буккуйар көммүтүнэн киирэ буолларгын тарабахтаргын саратан айаккын атан. Хараххын көрүөххүнэн көрөн сытэрем. Сыыһа туттар буолайыккын, дьэ уол оҕо төрөн күн сирин көрдөҕүнэ, дьэ маннык диэн аттарыҥ куруҥ тыаны кулгахтаһынан куотар кулун кугасаттык кулдус бөҕө диэриэҥ Оччоҕуна өлбөт үөстээх быстыбат тыыннаах ийэ ууһун итэҕэллээҕэ, аҕа ууһун аатыыра, улуу дойду оҕуһа, аан дойдуга атыырар киниттэн саҕаланыаҕа. Дьэ нохоо сыыһа туттара буолайыккын өйдөтүҥ дуо, өйдөтүҥ дуо диэбиттэрэ эбитэ үһү. Онуоха тоҥоноохоон оҕонньор өйдөөтүм, өйдөөтүм диэбитэ эбитэ үһү.